Hei, hei, hei. Ina. Tua kipan amau a tawp dong hun hong la ding uh hi maw. Zatong bu mai pia lian ni ei. Thank you, thank you. I pahtawi ziahziah Pasian in ah minthanna ngah ta hen. Hehpihna tawh tu kik ni. Lungdam ei, lungdam ei. Sak aw le aw. Na hih aw le. Halleluiah. Halleluiah. A nung lamate ngaih zaw. Halleluiah. Wow. Tuni Pasian in ah i thungetnate hong dawng in ah, eiteng hih munah hong kimukhawmsak ahih manin ah Pasian tungah a masa penpen in ah lungdam thu ka ko hi. Tua ciangin ah a nihna ah siapa Silen Bawi tungah zong ka lung a dam mahmah a, Pasian in ah ama ahi zongin ah innkuanpih ahi zong pawlpi mite ama tungtawn thupha hong piaksak ta hen. Kei pen Malaysia thumvei kong paina hi in ah, hiah i pulpit ah mah tawh kei a dingin ah nihvei ka dinna hi ta hi cih zong hong pulak nuam ing. Kum dangdang kong pai hun tawh ka tehkak vat ciangin ah, Pasian in ah hong behlapin, nopci kong sa mahmah a, laitung khawng pan zong kong en zel a, thugennate khawng ahi zong, worship ahi zong, activity tuamtuamte ka muh tak ciangin ah tha ka ngah mahmah zel hi. Mimal kim Pasian in ah hong lawng mahmah, khanlawhna a tam nei nai, khanlawhna cih sangin ah i tamna zahzah a khanglo pawlpi danin ah kong muh ahih manin ah, lungkimhuai sa mahmah ing. Tuni dena hiah ka zawlpan zong la sa in ah siam ka sa mahmah, amau na khangto ve aw. Lasak na khangto in ah. Ciang ko hiah tuni kong tonpih Sia Tuangpi zong in ah Khaipi, den ciangin ah hiah music tumsak un cin ah. Ka lawmte khat hong kikhawm in ka ci, hong kikhawm mah hiam o? Sia Hau Lian, lawm Hau Lian na om hiam o? Hong kikhawm lo hi in cin ah, ok. Amah hong kikhawm in leh langsa le hong ka ci hi in ah. Hong kikhawm lo hi ciangin ah, hong sadah nung in ah. Kong gen nop tam lua. Tua tung. Hih i thulu bang a leh Church Worship Campaign. Ok. Hih pen pawlkhat khat in ah bang dan ahi tam aw cih a ngaihsutna a nei zo nuam ding uh ahi zongin ah den ciang gen suksuk in ah. Kong gen ma deuh in ah kong gen nop lai hiah, kong pai lai in ah sia mah, Cingnu zong a nungak lai hi in ah hiah Sia Thang Ta zong Pasian a thupha hong piaksak. Amen. Kipak mahmah ka hi ve, amaute ka zong ka muh ciangin ah. Tua ciang hon khat om lai viang aw. Kei pen ka min Go Lian Tuang hi in ah, ka pianna Lingthuk ahi zongin ah ka nasepna Kawlpi, ko hi nasep bel, i theihsa mah bangin ah worship discipleship tawh kisai Pasian in ah nasem dingah hong sawl ahih cianga hi a sem hi ung ci a tom kim in ah. Hiah ka mel theih mahmah hi. Hiah ka Nu Vung na theih ding un ah, ka Nu Vung khut hong lapsak ding, ka Nu Vung he. Keu ama i pa pen ka pu khat neihsun hi in ah, ama pa le kei nu unau hi ci tom kim in ah kipulak nuam ing ei. Ok, lungdam ei. Thu kong gen ma in ah i lesson tuni pen preaching a hong paipih sawm lo in ah practical lesson dan in ah, teaching dan in ah kong paipih sawm a, hi thei leh kei lunggulh bang leh kal khat sung bang nei dipdep leng, ka ut hi in ah, ahi zongin ah, Pasian in ah nitak khat hong pia photphot ahih cianga hih sungin ah, ka zawh tantan kong paipih ding a. Hih praise and worship tawh kisai tuni in ah kong focus nuam a, discipleship tawh kisai sangin ah hih praise and worship sungah zong, hih church, hih pawlpi sungah mah tawh worship i cih pen i nuntakna khempeuh worship hi mah ta leh tuni in ah hih church pawlpi ah, hih biakinn sungah mah tawh i worship hih teng bek ahi lo, hih biakinn sungah i worship context in ah thu hong gen nuam ing cih hong pulak nuam ing. Mimal kim Pasian in ah ngaihsutna thak, muhna thak hong pia ngiat ding hi. Amen. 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 Hai guai, 2005 kum in ah Lai Siangtho sang kah a pai in ah, ahi zong 2019 ciang Pasian i sapna tel pan zen hi ngei. A tomin gen suk panin ah 2019 kum in ah Pasian in ah hih worship tawh kisai sep ding vision hong pia in ah, Pasian ah lampi, vision bek hong pia, lampi hong honsak in ah US ah worship sang ngiat ah tawlkhat va kah in ah, tua mun pan a Mikangte khat in ah kei tungah prophet hong pia uh mawk ahi ve. Bang dan a prophet hong pia uh hiam cih leh, amah pen pastor-te hi ta hi in ah, a tomin gen ning in ah, ka gei-ah, na gei-ah kong tut leh ci, Pasian ompihna ka ci hik liang, Pasian ompihna ka khansa hi mawk. Amen. Halleluiah. Tua leh kei zong tua hong gen lai santak khawng ei i sangkahna pen, hiah Sia Lian Muan zong thei ding hi ve, Berean Baptist, hih Tuiphum sang hi mawk ahih ciangin, tua dan kamsangte khawng ken ne thei lo e. Ahi zongin ah, a tomin gen to pak leng, ka sang mantak uh ciangin ah US ah tua nu mah hong pai in ah, nang ka vision ah Pasian in ah hong musak hi ci. Tua pen khuaimei na tawi ci. Khuaimei pen a mei tawh maw, na tawi in ah, na kim ah khuaimei tawi napi in a mei a om lo. Phayawng dai maw taw, candle. A mei om lo hon khat, honpi khat om hi ci. Tuate pen nang pai in ah, a ban a banin na bih hi. Amau khuaimei tungah mei na pia hi. Tua ahih manin ah nang pen Pasian in ah hih worship ministry ah hong zang ding hi cih pen ka pa tawh thu ka nget tak uh ciangin ah ka mukhia uh hi. Mi tampi tak mah hong gen. A tomin gen to ni. 2020 tak ciangin ah hih vision, kei tungah prophet hong kipia uh vision pen Pasian in ah bang tawh hong pansak hiam cih leh, Global Zomi Online Worship ci-in ah hiah Siamah Cingnute pawl mah tawh kikhawl in ah kal khatna hong suanpih hi. Tua khit ciangin ah kal nihna bang hong suanpih leuleu hiam cih leh, hih worship ngiat, Pasian phat ding zia, biak ding zia ci mai ni ei pau in. A sinkhia ngiat ding, a sinsak ngiat dingin ah Pasian ah hong sawl hi. You know, ka worship tentan hih tung lai mi li bek hong pai. Mi li. Tuate pen unau hi lai. Lasa siam khat zong om lo. Ka lung a kiat loh dan. Bang hiam cih leh, Pasian sawl phuba deih ciangah hia te tawh kisai kha lo, hih tunga pa tawh kisai hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Tua leh hih, tua ka paipaina khua a pai zel pawlpi ah a tamzaw pawlkhat a dingah leitung pianzawh khat veina hi den kei. Worship tentan cih pen om ngei khol lo. 2020, 21 sung khempeuh tentan tawh buai in ah, 2022 ciang Pasian kal khat hong suanpih leuleu in ah worship sang hon ding hong sawl mawk hi. Hong bangci sawl hiam cih leh, ka zi tawh worship tentan pia dingin ah mun khat ah pai dingah kisa in ah mawtaw sungah tuang. Tua mawtaw sung ka tuan lai santak vua, Pasian in ah kei bang ka mang le ka tak a bang hi ve aw. Vision hong pia hi ve. Tua pen bang danin ah vision pia hiam cih leh, hih football stadium, bawlung kuan golpi sungah mi a dim phitphet, Pasian phat, pawlkhat in ah khut lam, pawlkhat khukdin, pawlkhat ding hithiat, music tawh, decoration tawh, nasia taka Pasian phat, Pasian kibia hong musak ahi ve. Tua leh lawmta kiho dan, teek dan mah, "Tuangpu aw, na mu hiam hihte?" "Ken hong mu mah ing," ci. kong gen nop om hi ci. Bang hiam? Hihte ci, a aw zak nopsa mahmah hi. A khutlapte uh zong ka mai-ah elh lawm, a khukdinnate uh zong muh nopsa ing. Ahi zong a lungtang uh kei kiang hong tung nai kei ci mawk hi. A lungtang taktak uh kei kiang tung nai kei. Tua ahih manin keima lungtang, keima deihzia tawh hong phat hong bia ding mi va pan ta in hong cih cianga, kei zong khanglo vat, second 30 sung hawm bek hi tua dan. Ci ka hih vat leh ka omna pen mawtaw sung na hi inah, kei zong, wow, Topa sem nung ei. Sep nading zong, a mun le mual zong om lo, a sum a pai zong om lo. Ahi zongin ah Pasian hong sawl ciang kei a sem hamtang pawl ka hih cianga, sum teng thum le lang khawng lawmte kiang leitawi sawnsak inah, tua teng tawh sang hong inah, sang ka hon tak uh cianga Pasian hong ompih, sang sunga natna dam, lungsim pumpi a kidam ngiat hi ve aw. Amen. Sang naupang pen a za a za a Pasian hong pian, 2023 ciang Pasian na hih nasem dinga hong sawl hi. Tua ahih manin kong gen nop inah, kei tangthu hong gen hi lo. Pasian inah i biakpiakna hong puahpha nuam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kei tangthu hong gen hi lo, Pasian lungtang hong gengen ka hi ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in amah i biak ciang i lungsim khempeuh hong mu nuam hi ta hi. I khut bek hong mu nuam nawn lo. I diandian bek hong mu nuam nawn lo hi. Kal khat hong suan laulah na lungsim na ngaihsutna khempeuh ci mawk hi. Halleluiah. Tua lungsim ngaihsutna mimal kim khat ciat tungah hong tung ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Kong dot nop inah, hih munah nong pai ma un thu a ngen limlim teng hehpihna tawh khut hong lam dih vo, nei nupa na hi zong. Wow, na kinohse vo, a ngete na nohse hamtang vo, na nohse hamtang vo. Tun step khat mu pah i ve. Shopping mall khawng pai ding i kisak ciangah i kizemna le kisem kei i ve. Nungakte a hoih thei pen kiteh zel, kiteh zel. Tua ciangin ah ke bawlung suih dingin ah tangvalte i pai ciang ei i luppuan tawh pai maw? I kithawina le kithawi siset mawk hi ve. Ngaihsutna dotna kong piak nopin, Pasian phat ding, Pasian biakinn ah kipai ciang nang bang na na kithawi cih Pasian in ah tua tawh kizui a hong hopih hong lawng na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang kithawi dandan, nang lunggulh dandan, nang kihon dandan, nang dangtak dandan, nang sem Pasian hi mawk ahi ve. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Nung deuh mahmah a, ya, testimony khat hong gen pak leng. Ka pete kiangah thu hun zang kai ve uh a. Pasian na sem ni ci ken tel lua, ka paipaina uh a. Na sem takpi. Mi nih teci khansak khat in bang gen hiam cih leh, kong pai ma un ka ki-ap hi ci mawk ahi ve. Amen. Topa hong lawng in kong lunggulh. Hih teng tun ciang Pasian lawng takpi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua zah donga dangtakna tawh Pasian biakbuk i zuan ta hiam? Thu khatna hi a, na telsiam Pasian Kha Siangtho hong hopih ngiat hen. Bang hang hiam cih leh ei i neu tunga biakinn i pai hi mawk ahih cianga khat vei ciang zongsang thei khe. Ngaihsun mel lua pai phei philphel. Lo i kuan ding ciangin ah, lo tawh hong genteh mai leng, pawlkhat in tel thei, tel lo thei. A kisam i van ding tawibuang hi veng in ah. Biakpiakna i pai ding ciangin ah, ei bang dan a kithawi, bang dan ngaihsutna en nei. Gentehna tuni kei Pasian bia ding, Pasian phat ding mawk ahih ciang, amah tawh ka kimu ding hi, amah tawh ka kam ka kum ding hi, amah hong lawng ding hi, ahih kei leh ken amah ka lawng ding hi cih ngaihsun dangtak velvelna tawh i pai ding Pasian hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat le khat na kiho unla pumpai nawn kei ni na kici dih vo. Hey. Biakinn khawng pumpai thei hi lo. Den ciangin a zong gen suksuk lai ning inah. Ka nung hong zui vo ei. A kikhawm hi lo. Bang hiam leh Pasian a bia ding hi mawk hi ve. Amen. Amen. Kikhawm ding cihna i neu tungah hih mindset hih ngaihsutna tawh ei khangto inah biakinn tung tek hi ve. Ahi zong kal khat i suan a kikhawm hi lo ei bang a leh Pasian a bia ding, biakpiakna lungtang a keng dingte hi mawk hi ve. Amen. Amen. Hih munah bang a leh ken ding, biakpiakna lungtang. Pasian pen thupi ka sak dan le mi khempeuh a ding hi ka sak dan. Amah bia ding a i pai ciang position khawng kikeng thei lo. Min le za khawng kikeng thei lo. Aman tuate khawng ka yusai het lo. Minthanna khawng tawh please theih lo, amah approach theih lo Pasian. Hauna khawng tawh approach theih lo. Siamna khawng tawh approach theih ngiat lo. Ahi zong bang tawh? I lungtang tawh hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Tua hi ciangah i tel dingah kei Pasian a bia ding, Pasian a phat ding. Hih ka ni ka ten puansilhte hi het lo. Bang a leh ka lungtang hi cih i theih siset ding. Halleluiah. A lauhuai mahmah khatah gentehna inah an sai thum vei khawng pai dingin an lim kei leh kipai nuam nawn het lo hi ve. Kipai kik nuam nawn het lo. Tua mah bangah dangtak mahmahna, kiginkholh sisen mahmahna khawng tawh biakinn i zuat loh ciang pum zuat pum ciah, pum zuat pum ciah, tua vei, tua na li vei nga vei khawng a om ciang dangtakna om nawn lo thei hi. Lauhuai mahmah hi. A telsiam in Pasian Kha Siangtho hong hopih ngiat hen. Tua hi ciangin ah hiah Late 65, oh, sorry, 63, khat nih thum hiah tak ciangin ah David in ah bang na gen hiam cih leh, Topa aw ci hi ve. Na biakbuk sungah nangmah vangliatna le na sepna lamdangte a mu dingin ci mawk hi ve. Halleluiah. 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 Hih mun i tun ciangin ah ei, i siate tuni kuate in hun zang ding, tuni kuate in solo sa ding, tuni kuate in hih tengah la pawl sa ding, programs en dingah a pai hi lo ei. Amen. Service en ding khawngah a pai hi lo ei. Kua tawh kimu ding? Kua tawh a kimu ding? Kua na muh nop? Kua na lunggulh? Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Khat veivei ciang ngaihsun zel. Hih dana biakpiakna tawh kisai Pasian hong sawl tak ciang thu tampi tak hong lak hi mawk hi. Revelation tampi tak. Bang gen ding, bang nana gen ding, i piahta napi bang. Tuni te khawng piahta napi hi ve. Piahta na tun a phisian, a kiphisian toto hi mawk hi ve. Amen. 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 Kei nidang biakinn ka pai hang, ka pum pai hun tamzaw a ci teng hehpihna tawh khut lam lel ni. Ka pum pai hun tamzaw, bangmah ngaihsun mel lo, ka pum pai hun tamzaw. Come on, zum lo ding, khut lam ni, khut lam ni. Pawlkhat bang hong tel lua kisa. Thank you, thank you. Nong et dan uh. Okay. Hong selpho hi lo, ahi zong hong puahpha nuam. Amen. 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 Hih teng i tun ma-in ah ei na bang, na kibangci khol ding, na ki-ap khol ding, na lunggulh khol ding, hih teng ciang fire. Halleluiah. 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 I amen ci zong giksa veng aw. Halleluiah. Tua dan setset ding a ve. Tun step nihna. Biakinn sung i tun ciang Lai Siangtho kong sial lo hang hih teh khol i kipuahphat ding ahi maw? Hong thukim lua. Thank you, thank you. A giate na na uset dih vo. Na sia lua, na sia lua. Tun step nihna, kal nihna suan dih. Biakinn sung i tun lian ciang i muh ding bang a leh, a sian hi maw ka hi ve tua pen. Tun worship ten, worship team te a mang ding ahi ve. Ei amau a en ding hi lo. Kuan music tum, kuan drum sat ding, sisi a bawl ding hi lo ei. Amen. Wow. A tomin gen mah le, Late 150 tang 6na bang a leh, huasang thei khempeuh in. Kei huasang thei teng khut lam pak dih ni ei. Hehpihna tawh huasang thei teng khut lam ding. Hih na tawm lau pian lai pawlkhat. Hu na sat le na sat lo tawh kithei nawn lo na hi a. A langkhat lam lai, langkhat lam lai. Hu na san theih leh, ka nong zi ve, huasang thei khempeuh in. Pasian bangci? Pasian bangci ding? Ke, na khut na lam lo hehpihna tawh. A siam tengin ci leh hon khat bel ke ding hi ve. Ahi na leh, a uk tengin ci leh bel hon khat bel ke ding hi ve. Ahi zong Lai Siangtho in bang gen? Huasang theite le kua kisai? Pasian kisai mawk ahi ve, ahi na leh. Tua ciangin ah, ke hehpihna tawh khut khin ei leh. Hih mun na tun nak leh bangci pah ding? Hih tengah lang kipan peuhpeuh bangci pah ding? Ye, a nawl, a nuai om zong van thakdak lo ding. Ei tawh kisai kha lo dan a ceiling khawng en en pong. Worship, phatna biakpiakna pen kua ding a leh? Huasang thei khempeuh a ding mawk ahi ve. Ala. Mangngilh baih teh uh ci. Phatna biakpiakna pen kua ding? Kua ding? Huasang thei khempeuhte a ding mawk ahi ve. Lai Siangtho in ah, a siam tengin hong phat un ci leh bel poi lo. Pawlkhat khat bel lot lua. Lai Siangtho in ah, hiah worship team tengin hong phat un ci leh bel pawlkhat bel et pah ding, TV bangah et li le pah ding. Ahi zong Lai Siangtho in bang gen a leh, hu a sang thei khempeuh ci mawk ahih ciangin ah. Hih praise and worship phatna khawng, biakna khawng i et ciangin ah, denomination tawh kisai kha lo. AG Tuiphum cih tawh kisai lo, kua tawh kisai? Hu a sang thei sai mawk ahi ve. Amen. Khut beng a kipsak ziahziah ni. Tua ciangin, khatvei ciangin en, a Lai Siangtho ngah napi in tel lo e. Hi maw le, hi lo maw le? Dina ci kong hek phei le pawlkhat khat pen na omdan a kong cing mai dia. Tua en nuam kai ciangin ngen phei e maw? Worship sungah. What about ci kei na? What a nai khawng en. Huasang thei khempeuh in Pasian bangci? Kei hong zui lai vo. Phatna biakpiakna pen ka talent hi kei kha mah inteh. Ahi zongin ka tavuan hi. Khut beng ziahziah. Hey. Bang hang na tavuan? Hu sang thei na cin na tavuan hi mawk ahi ve. Ka pawl, hih teng bel phadawm ci ni. Hih kong gen ding thei khol na hi uh hiam bel? Mun khatkhatte pai leng mi 100 kikhawm, mi 10 aw khawng ging suaisuai. Tua ding hi lo ei. Amen. Mi 100 i om leh 100 aw mah bangci ding? Kiza ding hi mawk ahi ve. Mi 1000 i om leh mi 1000 aw mah bangci ding? Kiza ding hi mawk ahi ve. Kei worship sung thu ngaihsutsut senpi lo dan in na kici dih vo. I tavuan hi mawk hi ven. Amen. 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 Pawlkhat in tel kei la van dakdak. Oi cianga phatna biakpiakna cih limlim leh ei hu sang thei kai ciangin ah ka tavuan hi. Amen. Amen. A mai-ah tu zong, hua a nung pen ah tu zong, ei tavuan tek sem ding kei, a tamzaw na sem vive. Na nasepna na peuh ciang tavuan na nei uh na le. Hei, no tavuan lam bang pen no pai lua ta. Pai lua. Ahi zong hih ciang i tun ciang i tavuan ding bang i theih ding e. Amen. Amen. I siam man phat ding maw? Hi lo. I ut man a phat ding maw? Hi lo. I tavuan husang thei khempeuh cih Pasian hong ngen photphot ahih ciangah. Amen. Ke, Late 148 en suk lai leng. Kam tawh gen ziau ning. No leitung kumpite, uliante, mihing khempeuh, nungak tangval, teekte, naupangte, Pasian phat un ci ngiat ahi ve. Amen. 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 Pasian pen hu i san mana a phat nu a phat pa hi cih ding Pasian hong deih hi. Praise and worship pen i talent maw i tavuan? Talent maw i tavuan? Ei. A siam teng Pasian hong ngen hi lo. A ut teng a ci hi lo. I husanna kuang piak. Ei, amah pen en a pia kik hi lele. Bangmah bei lo pi e. Amen. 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 Ke san dih ni. Ka sung le ka pua entel in nong thei hi. Gamlapi panin. Ke i tavuan sem ding. Amen. Ka gamtat nong thei hi. Khatvei lai, ka sung le ka pua. Ke i tavuan sem dek ding kuamah kei det kul lo. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu. Amen. Kei le kei ka kithei sang thei zaw Topa, na taklam khut tawh, na taklam. Ke, na tavuan sem ding, ngaihsunsun ding hun hi lo. Pasian phat hun a phat ding. Phawk in. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ok, leitung mite si ni. Leitung mite si ni dai takin ah khatvei ciangin la pen a sak a sa maimai e. Hih ka lasak in bang taktak, bang thu taktak, bang la taktak hiam ci en ngaihsun ngei khol lo in ah a sak a sa maimai. Ahi zong tuni dena na lamal teng khatvei na ngaihsun kik a, khatvei na ngaihsun kik a, dena na sak teng na lungsim, biakpiakna lungsim, na lungsim, na lungsim. Dena na la a mal hoih taka na ngaihsun. Ka sung le ka pua entel in nong thei. Ka sung le ka pua entel in nong thei. Na ngaihsun suksuk ding. Gamlapi pek panin ah ka ngaihsut hong mu. Ei la a sa hi lo maw. Pasian tawh i maitangah Jesu a om a, a kiho bangah na kingaihsun ding na hi ve ua. A lasak a sak kei. Lasak hat cih taka hatte ngaihsun mel lo. Hih la in bang gen, hih la in bang gen, ngaihsun mel lo. Ahi zong tuni Pasian Kha Siangtho in kilamdangsak ta hen. Amen. Pasian Kha Siangtho in kilamdangsak ta hen. Amen. Na ngaihsun lai-in, na ngaihsun lai-in. Na lamal in bang gen? Na lamal in bang gen? Topa nang tawh zingtho khawm in, sunkal nang tawh kikhawl khawm hi. Zan ciang nang tawh holim in, na awkhum ken zahzah nuam ing. Na la in bang gen hoih tak a mar ngaihsun ding. Nong itna ka, ei la a sa hi lo. Pasian tawh a kiho hi ve. Ka kha tawh nang kong, Topa nang tawh, Topa nang tawh zingtho khawm in, sungkal nang tawh kikhawl khawm in. Amen. Zan ciang nang tawh holim in. Amen. Na awkhum ken zahzah nuam ing. Topa nang tawh. Na lasak a mal hoih tak ngaihsun ding, pumsak khia nawn lo ding. Na lungtang tawh pan luangkhiasak ding. Pasian hong bawl pha nuam lo ta. Pasian in hun sa lo ta. Topa nang tawh, Topa nang tawh zingtho khawm in, sunkal nang tawh kikhawl khawm in. Zan ciang nang tawh holim in, na awkhum ken zahzah nuam ing. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka telzaw semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang kong bia. Topa nang tawh, Topa nang tawh zingtho. Come on, na la mal hoih tak ngaihsun. Na mai-ah Jesu hong ding lian bangin a ngaihsun la sa in. Amah hopih in. Amah na hopihna in ngaihsun in. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka telzaw semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang kong. Topa nang tawh, come on, a ngaih theih pen na aw tawh. Topa nang tawh. Amen. Na la mal hoih tak ngaihsun. Na mai-ah Jesu hong ding lian bangin hopih. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka telzaw semsem. Holim in, ka kha tawh nang kong. Topa nang tawh, Topa nang tawh zingtho khawm in. Nang tawh kikhawl khawm in. Zan ciang nang tawh holim in. Na awkhum ken zahzah nuam ing. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka telzaw semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang kong bia. Nang tawh om a nuam pen. Na lasak khatvei ngaihsun lai ding. Music a khawl hang, a la khawl hang, khawl pahpah ding ci nai lo. Na mitsuan. Bangci phat ding, bangci biak ding, hong hilhhilh hi zen kai ve. Pasian a lungkim mahmah hi ve. Mun dangah ni tul ka om sangin, amen, nang tawh ni khat om mun nuam. Mun dangah, mun dangah ni tul ka om sangin, amen, nang tawh ni khat om mun nuam zaw e. Mun dangah, mun dangah. Na takpi mah hiam? Na kam pan hong pusuak ahia? Na lungtang tawh pan pusuak ahia? Na takpi mah hiam? Hong challenge nuam ing. Mun dangah, mun dangah ni tul ka om sangin, nang tawh ni khat om mun nuam zaw e. Mun dangah, mun dangah ni tul ka om. Amen. Na takpi mah hiam? Na lungtang pan hong paikhia takpi mah hiam? Na kam bek pan hong putsuak kha hiam? Hun zanga, mun zanga, ni tul ka om sangin, nang tawh ni khat om mun nuam zaw e. Mun zanga, mun zanga, ni tul ka om. Na takpi sak in, na takpi sak in. Nang tawh ni khat om mun nuam zaw e. Mun zanga, na taktak hisak in. Na kam bek pan pusuaksak nawn ken, na lungtang, na pumpi, na kha. Hun zanga, hun zanga. Phatna biakpiakna pen hua Sunday khempeuh ta ding hi. A gol penpen pan a neu penpen i hih theih zah i phat ding hi. Mun zanga, mun zanga. Pension cih bang om lo hi. I phat theih, i pahtawi theih zah i pahtawi ding hi. Mun nuam zaw e. Topa nang tawh zingtho khawm in. Come on. Na lungtang tawh hong pan luangkhia sak in. Amen, amen. Topa, nidangin ka aw bekbek lungsim pam en lo, hong phatphat, hong biabia ka hih khak leh hong maisak inla. Amen. Tuni a kipanin ka lungsim, ka pumpi, ka kha uh tonkhawmin nang hong bia theisak semsem ta in. Amen. Amen. Khat veivei ciang ei, a music hong khawl, a lang man ziau, Pasian tawh i kizopna kitat ziauziau, khawl ziauziau. Ya, leitung mite hak ni na ngen unla, kong gen nop tam mahmah lai na. Pasian tampi tak hong puahpha lai dih hi. Khat veivei ciang ei, Pasian biakpiakna sungah om hi napi in maw, na kisit taktak lecin maw, sawt i om zawh loh dan hi i ngaihsutna maw, sawt i om zawh loh dan. Pasian in Jesu ngiat hih bangin ah, hih tengah hong tu hen la, i ngaihsutnate hong lak leh bel, ei le ei bang kisa kei phial kha ni. Biakpiakna camp, bang hanga church campaign ci ka hiam cih leh, i pen i vek a kisai hi ta mawk hi ve. Amen. Tun kei ah thu hong gengen, thu hong hilhhilh. Note hi ngaihsutna koi tangah om cih. Kei tuni a paupau. Hiang in ve vua kei e, kei hong hopih kei e. I ngaihsutna kawm a leh, ama tungah om lai zang e. Dai lua, thuk lua. Pasian i lunggulhna, i biaknopna, amah i letcipna kol lua. A telsiam in Pasian Kha Siangtho in hopih hen. I milip ah hih bang mai hi viang ei. Pasian hong lak e hihte khawng. A lungsim a pum, a lamah. Topa, kibawl pha thei hi a ci kai ve ken. Amen. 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 Tuni a ka zing pai to lai pakhel lai ah, zor pai pak do. Ei pen hih munah hausa upa meeting bangah ei a tu hi lo. Pasian a bia, Pasian a phat dingte hi mawk hi ve. Amen. Amen. Tun gentehna, kei pen no teng hi kusa. Amen. Hih gen leng hon khat kihong dih. Hiah ka zawlpa pen i biak Pasian bangah na ngaihsun unla. Hiah ka zi pen a mel a hoih mahmah hang, ka it mahmah hang, tu laitak Satan dan hisak ni. Biakpiakna sungah kuamah i kiho tek lo hang, i kigen theih tek lo hang, i kisiampiah theih tek lo hang, i vekah i tuah thu khat ahi ve hi. Tun hong geng lak dih ka hi ve. Kei kei a bia hi mawk ka hih cianga ka biakpa mah ken ka bang cih ding. Hei, aman bel hong bawlsiat theih za kei bang cih ding man. Hong liah theih, hong dal theih za aman bang cih sawm ding. Hei, tua ciang ken pen kei a bia hi mawk ka hih cianga, amen, ka muh mateng kei, ken ka tavuan dih mawk ahi ve. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Khat veivei ciah ei, so soon to give up. Bang lo hiam khat, bang teng hiam khat om leh kitat pahpah. Siang gen leng Pasian pen hehpihna Pasian ahih man hi inah, nang biakpiakna dan lian nang ngah kik ding hileh na lung a kim takpi mah diam? Pasian Kha Siangtho in hong phawksak ta hen. Amen. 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 Tun kei hiah paupau pawlkhat in pen hiah amau thawng a en in om lai zen na hi ve, tua zah kong gen khit ciang muh theih lai hi ven. Muh theih loh Pasian tungah kua mittang taktak tangtak in a om den ding hiam? Amen. Amen. Pasian a i lakah Satan tungah a gen mah bang, ka mipa Job a kiphatsak gen, a it mahmah, a cihtak mahmahna. Pasian hih lakah tua dan mi bangzah mu tam ken thei lo. Hih nu hih pa kei tungah hong kho dan, kei tungah hong kip dan. I don't know how many of us here. Tuni tak mi bangzah pha ding cih ken thei lo. Joseph bangin biakpiak theih lohna pan biakpiak theihna hong buaisak tuamtuam Pasian tawh kizom teng kua teng taikhia taktak. I don't know. Tuni Pasian na hong sam hi. Na biakpiakna kei nong na kipsak in. Kipsak in. Kol lusak pahpah ken ci hi. Amen. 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 Hong hilh Pasian Kha Siangtho in a minthanna pahtawina ngah ta hen. Khat vei ciang a kei mahmah zong hih dan sin saksak. Tun Pasian tawh mun tawm nawn lo hi ve. Khat vei ciang hong buaisak thei, hong hencip ding thu le la nak tam lo zen hi ve. Ahi zong, I need to refocus again, reposition again. Kei le kei hih biakinn sung mahmah zong Pasian biak theih phat theih nadingah ka kipuah phatphat, ka dinna ka hih phatphat kul mawk hi. I gen a tel sianin Pasian Kha Siangtho in hong hopih ngiat hen. Amen. Pasian hong hopih nuam lua, hong damsak nuam lua, thu le la hong pia nuam lua ahi zongin ei i kigin dan sai mahmah hi. Khat vei ciang ei pen lasa mi, la sa, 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 a la thu zong ngaihsun ngei tak lo. Hih la in bang gen hiam cih zong ngaihsun ngei tak lo. A la man le man. Len ngiat lo. khau kikang banga khut sungah a lot bang den i worship te. Tu ciang question kong dot nop den le na, i biakpiakna sungah kong challenge nop maw, i khantoh nading. I biakpiakna sungah natna a dam lo a sawt ta hiam? Na lamdang i muh lo a sawt ta hiam? Kong challenge nuam ing. Kiphatna hi lo. Keu bang biakpiakna ka bawl nak uh leh natna dam hi. Amen. Suahtakna om hi. Amen. Halleluiah. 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 Topa min kiphatin om ta hen. Step thumna. Hih biakinn sung tun ciang tun. Dena hiah ka zawlpa lang sa ziahziah hi ve. Bang hi paka le. Tu ciang ciang. Ciang. Khai guai aw, kipuah pha ve ni aw. Khat in langsak leh hih tengah i veka tua lasapa siam le siam loh ngai lo ding e. A thu sungah ei luan khop sawm ding e. Amen. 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 Pawlkhat. Dena, na taklam, ken dena kei bang solo sa. Na taklam khut tawh nung len kip hi, tha ngah lua. A la thu zong ngaihsun lo. Luangkhawm lo. One accord ci-in Mikangte in ah i luankhop ding Pasian hong deih ei ve. Tua banga lang kisakna le en zong bangci pah ding, a la thu lup, a la thu pen bangci ding, ngaihsun pah ding. Amah tawh luangkhawm ding. Amen. Amen. Van dakdak a hih banga om semsum lo ding. A picing vive hi mawk ta hi. Amen. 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 Hi sa maw, hi sa lo maw, guai hi te khawng. Hoih taka lang kisa peuhpeuh bang la a thu ngaihsun ding, a thu sungah ei kihensuk ding hi mawk hi ve. Amen. Amen. Khut bang tawh kipsak ziahziah ni. Hihte khawng zong Pasian Kha Siangtho in hong phawk kei leh kong gen theih nading hang om lo. Bang hang hong phawksak, hong sam ahih ciangah ka gen ding thu ka gen ding ziak hong pia mawk ahi ve. Amen. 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 I kipuah phat lo phamawh. Tua ahih ciangah nidangah Israel mite, Pasian Israel mite tungah heh lua, langsasa nawn kei, zui ngap lo, ka thu mang ngap lo, bia ngam lel, na music te uh khawlsak un. Isaiah, Amos Lai Siangtho sungah dihtaka gen ahi ve. En un, ne leu cia kong lak gen mang hi na thute. Tua ciangin ah luangkhawm ni. Amen. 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 Worship makaite in ah cilkai lianga Pasian pan hong makai, luangkhawm ngiat lo. Tun live khawng nong khau ciangah kei bang khatvei ci a nunglam khawng mu nuam mahmah e maw? Bang a ci uh hiam? Hih teng pen kimu den in ah, hih teng a luang. Ka gen nopna luangkhawm ding. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua bek hi lo. Khat in, dena siapa in ah thu, hih sumpi ap thunget pen hiah Sia Thang Ta in ah sumpi ap thungen ahih ciangah ngai pah tiuto ding e, bang kammal teng zangah kei a ding bang om cih pang ding e. Amen. Amen. Ei bel sumpi ngiat sin, i sumpite tawh in ah khawng phuh en en thei lai. Tua thu kingen ngen, ei tawh kisai kha vet lo ah, Jesu min tawh tuate manlang takin a nusia mang ni. Amen. Halleluiah. Khut beng tawh kipsak ziahziah ni. Thu kingen nak leh gentehna, Topa aw, hih sumpi hih hong piakhia mimal kimah lawhcinna, mapaina, daupaina, amen ci leh en mimal a la ziahziah i omna pan amen, amen, kei a ding ci ziahziah ding hi ve. Amen. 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 Tua zong pen hon khat in ah a thunget ngai, a ngai hi mah, a sungah om lo. Tuni mivomte kikhopna khawng bangzah khauh pai hiam cih leh, pastor pa in ah Jesu min tawh damna om ta hen cih leh, amau diang ziazia in amen ci, mimal a lungdam takpi uh mawk ahi ve. Etteh huaisa ken hihte khawng. Amen. Amen. Jesu min tawh damna hong kihawmhawm ta leh zong na uh mah. Jesu min tawh hauhna hong kipulak ta leh zong Nau mah hau nuam lo maw ci leh hau nuam lua kisa. La ziahziah ding e. Amen. Thu kingen le zong hoih takah tua thu kingen pen ngai pah ciuceu ding. Lak theih bangbang bang ci ding. La ding, kipsak theih bangbang kipsak ding. Amah tawh luangkhawm ding hi mawk hi ve. Amen. Khut beng na kipsak ziahziah ni. I piakpiak kik peuhmah ciang hite mangngilh kei ni. Tun Satan in nasep lianpi khatah i thuzak khempeuh hong manghilhsak. Ka nuang ziu vo. Nuntak, zuih loh ding, ciapteh loh ding thu. Ciapteh loh ding thu. A ngai hi peuhmah keng. A ngai hi peuhmah keng. Hi maw lo maw. A ve ciang hi zong nunga Nipi ni kua le sia hun a zang hi tengah. Sia Khai maw. Ke bang Lai Siangtho le sim. Mangngilh pak viang aw. Bang a le sim. Keng kikhawm lo. Hih dan hi maw ka hi ve en thu i ciapteh loh dan khawng. Pasian thungah zulhtalh lua mahmah te hi maw. Kal khat zong ciapteh zo lo. Nisial kikhop dih hoih pawl hi lai ve. Nisial a, a nai sial thu kigen leng hoih dih la. Hih zai ciapteh zawh kei le. Na nga bu na no. Na sem lo liangin mah tawh. Hih gen nopna ah luangkhawm ngiat dih maw kei ve. Ciapteh loh ding pi thu. A ngai nuam lo. Nuntakpih loh ding thu peuhmah. Nuntakpih loh ding thu peuhmah. A za nuam lo hi. A za nuam lo hi. Hei, khutbetna tawh na kikipsak vo. Tun zong hih kong thugente a zang lo ding pawlkhat bang i mai a pan tha ngah nong ve ci. Amah dia la lo lai hon khat om lai dih uh ci. Satan nasepna khauh pai lua. Sah lo ta, kiphong zo nawn lo. Pasian Kha Siangtho in ah kei gensa kician zong phawksak ngiat hen. Amen. Luangkhawm ding mawk hi ve. La tangsam le a mi bek en lo ding tangvalte. Maw taw, nungakte a mi bek en lo ding. A aw bek ngai. Music te, khat vei musician te khawng i om khai a mun khat pai a siam hiam khawng peuh cin maw. Ua teng a paisakna cih khawng e. Tua tawh buai lele ei. Ai, tawh buai dih e. Amen. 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 Tua i vele i khantoh theih mahmah lo i neknek kha na kici dih vo. Pasian thu kigen gen kigen gen. A kipuahpha i ve tun ei. Amen. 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 Topa min kiphatin om ta hen. Amen. Hih munah amen a ci khempeuh tungah a phatzia biakzia kikhel ta hen. Amen. Wow. Hey. Hih bang sak ziahziah den leng kua khan in in thuak zo ding. Kua khan in in thuak zo ding. Keu zong ka sang vuah. Hia zong hon khat om in cin a muanpite. Pasian phatna biakpiakna gamlum lian den lum ah mai cia khan in in suak thuak zo lo hi veu. Natna dam. Amen. Amen. Zong satna hoih lote kikhel ziahziah. Tun ei Kha Siangtho sangah khan in in hong dep zozo le kilawm kikhawm hi na. Hi ziahziah ding e, amen. Amen. Tua dih ei ve tuni a Sia Thang Ta, Sia Mungpi, Sia Lian Bawten, kei khit lim zing a tha ken thei lo kikhawm ding hi ve maw. Topa min tawh pai, Pasian min tawh thupha ngahte ci le bang ci ding? Pawt ding, kei hong en lo ding e, ka gen thu ngai ding e, bang ci ding? Amen ci kipsak ziahziah ding e, teng bang kei hong en. Kipsak ziahziah ding e. Amen ci dih khawng lau lo ding e. Kipsak dih khawng lau lo ding. Na kiate na kigen la khang lo sansan a ngen ci dih bo. Pen khanlawhna nam khat hi mawk ahi ve. Bese ka worship tentan, worship seminar ci khawng hih dan khawng ahi ve ko ka gengen uh. A lasak dan, a maihtawi dan gen man vet lo. Hihte siam khin luai cianga. Amen. Amen. Ke, kal lina. Ka nung zui vo, Pasian phat a siam bek hi nawn kei ning. Pasian phat a siam bek hi nawn kei. Ka gei-a tute zong. Ka gei-a tute zong. Phat a siam mahmah hi ta ning. Phat a siam mahmah hi ta ning. Khut beng na kipsak ziazia vo. Ka vei ciang ei. Pasian pen khitui luang lianga phat ci uh ve ang aw. Hoih mah vo. Pawlkhat i khut, Pasian i phatna i khutte kilamto mah vo. Khat vei ciang zan phei zel ding e lawm. Ei na. Hihte khawng na kiphawk un a. Tukhawm napi kiho ngiat lo. Na mang vua ki lungkim lohna neihsa i teng tung cih bel thei lo. Tukhawm in ah Pasian phatphat napi in ah, khailawm na puannak si tawh kilawm si cia, khailawm tuni na lasak siam tak cia ai kei leh tuni tua na hi kiphat om ngiat lo. Ei phat nop hi tenga a mailam a ding teng bek tua bek hi lo ding, hi teng zong phat ding. No khat le khat zong kibang ci ding, kiphat ding hi mawk hi ve. Amen. Amen. Tel sansan a na kici lai dih vo. Tua ka ci kipumkhop theih lo. Khat le khat na kiphat pong lau cin, na kiphat uh ciangin na heh uh na. Maitai siusiau tua lakah Pasian i phat hong kisuakta semsem e. Amen. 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 Ke, na gei-ate khat, na mai-ate khat na phat dih o, khat, nih, thum. Amen. Khut beng na tawh kipsak ziahziah. Tuni hong nusiat ngiat ing, hih dante la kik nawn kei ning, hong nusiat ngiat ing hiah. Amen. Amen. Pasian phat bel ei siam khin. I khantoh dih a khat le khat kiphat dih e maw? Amen. A bel ciang ei bel i lungsim taktak tawh i kiphat zong pen um lo lai na khawng nui hemham kei. Hong kiphat taktak le lungdam ei ci en zong i phat kik pah kei dih maw? Kinohset ding hi lai ve. Amen. Amen. Tua bang ahi ve, Pasian a muh nopnop biakpiakna cih tuate khawng ahi ve. Khut beng na tawh kipsak ziahziah ni. Amen. Hih tengah ei teng a hi thei teng a ut teng hihna hi peuhmah lo. A nung pan a tawp dong khat le khat kizopna khawng hoihsak ding hi ve. Amen. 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 Hih bang khawng ve Pasian a tun ta bang a neiten thei dih nei ve vua. Na tate uh ka kihauh khawng uh ciang mawtaw hiah siapa bang dong leng a lungnuam het lo ding e. An ne khawmkhawm napi kiho lo kihi ci pian den ci khawng. Ahi zong Pasian hong mu nop. Amah bek phat hong mu nuam nawn lo. Bang hong mu nuam lai tun? Amah a phat eite zong khat le khat i kiphat ding Pasian mu nuam. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I sem diam? I zui diam? Hi, tua hi, pawlkhat bel tel mel kha ngei cia giate khawng. Suakta taka ci ziahziah ding e. Sem ding maw, sem lo ding? Zui ding maw, zui lo ding? Pasian bek a phat siamte hi nawn lo ding. Khat le khat a kiphat siamte zong hi ta ding, khut beng na tawh kipsak ziahziah. Tua bekbek kong gen. Li vei, nga vei sisai kong gen. Pawlkhat in tun tel pan lai nei ve vua. Hih zah i lungsim pen. Kei nong muh theih uh lai ven, i muh theih loh pen. I don't know how deep. Okay, tuni. Wow. Tua hi ciangin ah kal nga bang hong gen khin ka hi ve. Biakpiakna sungah. Amen. Amen. Hihte khawng kiptakin ah serious takin la in ah hi leng. Tun mi tengah ka tel kei leh bang za bang za em khat om ding hi ve. Hih teng i aw pen nasa takin gingkhia zen leh khat hong lut leh nopci nak sak ding hi ve. Amen. A thei ngei het lo khat hong lut leh zong wow ci ding mah. Bang hang hiam cih leh kei zong nidang Switzerland lamah ka sang kah lai-a ka siate khat in ah hih putek ci ni, kum 60 gual kikhopna khat ah hong paipih ahi ve. Amah pen mi 60, mi 70 khawng hi in ah, kei uh tua pen minute 10 khawng nau ciah in ah, ahi zong amau hiah piano bek tum in ah, sound system dang amau zang lo in ah. Biakinn kongkhak kigalmuh. Ken amau phatna biakpiakna ging zata. La sak nop pen putek ahi maw. La sak zuaizuai uh zata. Music te za nai lo. Lut phei. A sungah mi 60, 70 om in ah, tua 60, 70 man a omna tektek uh pan a tavuan uh sem a Pasian a phat uh. Tua lakah ka lut ciang ka cimul bang hik liang ahi ve. Kong gen nop, Pasian Kha Siangtho in telsak hen. Amen. Amen. Ei bel i speaker te bel zang i cianga, it's okay. Ei i aw sang ngaih zaw ding. Ahi mai ai zong Pasian i phatna huhau ngaihsak ni, gingsak ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni in i zak thute i zui ding hiam na kici dih vo. Na kiphi kei vo. Okay. Tun a manlang takin ah worship, tuni section nih kong gen nop hi in ah, a dang section te ka paipaina uh ka gen in ah, na ngaih nop uh leh na ngai un la, tuni hiah, section nih ang kigin a khatna. Ke, worship makai kua leh biakpiakna sungah hih pen, hih teng bek a dih lo, public worship mah tawh, i vek a congregation ahi na leh, tua ang gen nuam ka hi ve. I makai kua leh Kha Siangtho kician takah i telna ding a tuni in gen nuam ka hi ve. Cimtana, pawlkhat, seihuan sa luan a uh ciah kei zong tha ngah peuhmah ing a ke. Thukhun Lui, en, Lai Siangtho sungah New, Old le, okay, Thukhun Lui le Thukhun Thak nei ve. Ahi zong hun tak ciah hun thum nei ve. Tuni kigen dih ve. Okay. Thukhun Lui ah Pasian mah biakpiakna a lui tak uh ciangin ah neih loh phamawh, Pasian tawh kizop theih nading kahlei a phamawh. Khatna bang hang hiam, bang hiam cih leh, sorry, ei Mikang lai-in ah at kha ing in ah, sianthona hi mawk ahi ve, Pasian hong nget. Bang a leh? Sianthona. Ganhing khempeuh kingahna? Kingah lo. Tua ciangin ah hih a siangtho zong bang a leh? A hing mah hi mawk ahi ve. Tua khong thupi ahi maw? Nuntakna a nei, a siangtho hi mawk ahi ve. Pasian a nget bang a leh? Nuntakna a nei, siangtho. Sing khawng, sing siangtho khawng deih lo aman. Suang siangtho, tui siangtho khawng deih lo. Bang a leh? Ganhing mah hi in ah bangci ding? Paubanna om lo. Siangtho ci ding, a tungah bangmah om lo ding. Hih pen Pasian hi standard hi mawk ahi ve. Pasian hi standard. Kong gen ciang, the language of God. Pasian hi communicate, ei tawh hong kihona hi mawk ahi ve. Tung gen na nia Sia Thang ta bang, Sen pau thei ngiat. Thei man cia, okay. Vietnam pau thei lo ding na, kei Vietnam pau thei ding. Vietnam pau tawh ka hopih hang lawng uh a man bangci lo ding. Tel lo ding, thei lo ding mawk ahi ve. Ahi zong ama pau thei, Sen pau tawh ken hopih leng a man a thei dia. Siangtho nam lo, Pasian thei lo. Kitel nai kong gen nop in ah. Okay, next one. Malan pai zen e. Siampite. Siampite ci ciangin ah, mi mawkmawk in ah Pasian hong kizomsak thei lo. Hih tengah a ciangtan mihing khempeuh hi lo. Mimal, one individual. Khat bek hi mawk ahi ve, Pasian tawh a kimu. Thukhun Lui lai. Te khawng telsak nuam ing ei. Ciangin ah, okay. Levi mi, hih tak ciangin ah, hih Levi mite a kizatna pen bang gen nopna hiam cih leh, ei lam, hih ei contractor gen ni cih leh worship team te maw. Hihte lo peuhmah biakpiakna kilui thei lo. Ciangin ah, altar ci-in ah hih pen biakna tawh ahih kei leh biakbuk. Hihte lo peuhmah ah, khat, nih, thum, li. Hih nam li teng lo peuhmah Pasian tawh kizop theih nading leh Pasian biak theih nading lampi om lo. Mihingte Pasian tawh kiho theih nading lampi om ngiat lo. A kitelna guai. Hih pen thukhun lui. A Lai Siangtho tampi tak hih khat bekbek zong ni khat bang a kisin hi na ahi zong, hun a om lo ahih cianga. Ke, thukhun lui lai inah, sianthona, siampite, Levi mite le biakbuk ahih kei leh biakna tau lo peuhmah Pasian tawh na mihingte in vaihawm khop theih lo hi. A telsiam Pasian Kha Siangtho hong hopih ta hen. Ke, hih pen bang hi hiam cih leh, next slide. Pasian palai hong sepsakte, hih pen ah ciangtan a nei biakpiakna hong hi ve, thukhun lui lai. Hiah sianthona ci ciangin ah na khat peuhpeuh kingah lo. Oh, siampite ci ciangin ah mi khempeuh na Pasian phat thei lo, Pasian bia thei lo, Pasian tawh kizop nading lo nguah om lo. Ciangin ah Levi mi, hihte zong Levi mi titan. Judahte pa lo, Simonte pa lo, titan. Ciangin ah hiah, biakpiakna, biakna tau mun khempeuh ah lo nguah Pasian kibia thei lo. Ciangtan a nei biakpiakna hong hi ve. Okay, next. Thukhun thak ciang hihte khempeuh kuan hong sepsak? Jesu. Hihte khempeuh kuan hong sepsak? Jesu. I siampi kua? Jesu. Jesu ahi na leh. Ciangin ah, i biakna tau bang hong hi? Kua leh? Jesu. Hihte khempeuh kuan hong lumletsak? Jesu. Jesu in hong lumletsak ahi ve. Tua leh Jesu pen singlamteh tungah a si hi mawk ahi ve. Tengah ngaihsutna khat kong piak nop ah, Pasian bia ding, Pasian phat ding khoi pai ciang i si le sa a sih kul hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Musician te bang hi leh i kisiamsakna pen a sih kul hi mawk ahi ve. Amen. I la siamte zong i kisiamsakna pen a kibang ci phot kul, a sih phot kul. Sih sitset phot, si le sa sih sitset phot kul hi mawk ahi ve. Amen. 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 Ke, Topa Jesu in ah, a tom in kong gen ahi maw? Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah hih biakinn cih, biakinn hih a kimu thei biakinn maw? Jerusalem biakinn ahi na leh. Hih biakinn susia le uh cin, ni bangzah in ci a leh, ni thum in ka bangci sak kik ding ci. Ka lam kik ding. Hih tak kong gen nop khat ah, Jesu in ah biakinn tawh amah kibang ci a leh kigenteh ahi ve. A kimu thei biakinn tawh kigenteh. Tua leh Topa Jesu paipaina bang piang? Na lamdang piang ahi ve. Telna le guai. Tua leh contract in la dih ci leh, hih tulai biakpiakna na lamdang a pian loh phamawh ahi ve. Hih bang ahi ngeingei le maw? Amen. Tel nam. Tua leh bang a piang lo tulai ciang? Bang hang a vang na lamdang? En ding hi ve. Okay. Tun gentehna in ah, thukhun thak ah kua leh i worship makai? Jesu hi mawk ahi ve. Kitelna leh makaipipa Jesu. Ahi zong Jesu in ah bang gen a leh, kei Pa kiangah bang ci? Ka pai ding ci mawk ahi ve. Note thu khempeuh hong hilh ding. Bang ci a leh, Kha Siangtho, Holy Spirit. Tun ciangin ah i biakpiakna makai kua? Kha Siangtho. I biakna makai kua? Kha Siangtho. I biakpiakna makai kua? Kha Siangtho. Tua leh Kha Siangtho pen i bil ah om ahi a, ahih kei leh i khuak ah om ahi a, i lungtang ah om? Koi ah om? Tua leh bangin hong makaih kul i biakpiakna? I lungtang in hong makaih kul i ta hi ve. Amen. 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 Tua leh Kha Siangtho pen i biakpiakna makai ahih leh, Kha Siangtho i nei kim mah hiam? I ta hi ve tun. Bang hiam cih leh tuhun ciang Kha Siangtho bekin Pa deihna thei. Ke, amen. Hih takah bia, Pasian bia ding a i pai ciang ei deihdan ahi ding maw, ama deihdan a en sepsak ding? Ama deihna sepsak ding maw, ei bia. Kha Siangtho in Pa lungsim thei, Pa deihna thei. I mawk ahi ve. Tua Kha Siangtho nei leng, tua Kha Siangtho tungtawn a en bang kithei thei, Pa kithei thei, Pa deihna kithei thei hi mawk ahi ve. Amen. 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 Tun ciangin ah i biakpiakna makai kua? Kua? Kha Siangtho. A patna thukhun thak, thukhun lui pan Old Testament to New Testament Kha Siangtho om mah ve aw. Ahi zong tuhun ciangin ah Jesu ngiat in ah bang a leh eite hong promise hong piak. Bang hang? Amah i theih nading, amah i biak, ama zia le tong i theih nadinga Kha Siangtho ei tungah hong kipia hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Tua leng dong ding. Biakpiakna i biak ciang i la na saina leh, i la na saina, la dam la nawh i na saina, la lui la thak a kisaina, Kha Siangtho tawh i kidim nak leh bangbang laisa zong kithei dih mawk ahi ve. Amen. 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 Tua leh lam le din in a saina, sai lo. Biakpiakna lam le din sai lo. Tu hithiat, dit hithiat a saina, tuate hi lo. Kuan Kha Siangtho a kha tungtawn a Pasian bia. Amen. Kha bia ciangin kei bang ngaihsun a diang zaw deuh teng kha, nin ka ngaihsun khialhna kha ka maw. Mi bel kibang lo maw, a diang nuam zaw deuh ki om e. Na om omna panin ah, Kha Siangtho aw, kei sung panin ah hong khang lo inla, Pasian ka biak ding hong hilh in na cih nak leh nang tungah na hong sem dih mawk ahi ve. Amen. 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 Kuan hong makaih kul? Kha Siangtho. Kuan hong makaih kul? Kha Siangtho. Tua hi ciangin worship team dingte, ei la a makai ding hi lo, biakpiakna makai ding hi mawk hi. Amen. Amen. La makaih le biakpiakna makaih zong huge difference, kilamdang hi ei. Tua leh a kikhel lo bang hih Old Testament, New Testament, tu ciang siangtho cih pen kikhel lo hi mawk hi ve. Hih timeless truth ahi na leh a man den, a hi den, a kisam den, Pasian hong kalh den sianthona hi mawk hi ve. Hih sianthona pen kua tung pan ngah thei ding? Kha Siangtho tungtawn pan. Amen. Ni khat worship makai dinga kisa ding, Pasian Kha Siangtho hopih mawk e. Bang gensa, tua nu, tua pa, na maisak nai lopi ci mawk. I'm very serious. Tua kipat maw, hih tengah ka din ding ciang, den mahmah zong, aw Topa, tun ka maisak loh mi khawng om kha hiam, ahih kei leh ka gamtat. I'm already there. Kei tungah mawk den nuam vet lo. Bang hang? Mosi theihna le Mosi in Israel mite kua muhpih den a le Pasian muhpih den ahi ve. Ahi zong amah Pasian in a mual tungah a saptoh lai santak mipite a makai kua? Aaron. Aaron tungtawn a Israel ten bang sem? Milim bia mawk ahi ve. Hih munah ka din ni ciang kei bang, Topa, ken hih na mite paikhialhpih nuam lo hi. Hong hilh in, hong lak in, nangmah hong makai in. Amen. Amen. Biakpiakna makaite khawng kidop mahmah ding. Tel taktak lo a na i sep khak leh tua dan khai ci a tuhtuh hi mawk hi ve. Lauhuai hi mawk hi ve. A telsiam Pasian Kha Siangtho hong hopih hen. Amen. Hih ciangin kei bang nidang hih khomun nekna late khawng i sak ciangin maw, ka mitkha ah singlamteh tungah kikhaipa om lo in ah, i siate khawng e, hiah singlamteh tawng ding lenlan ding in ah, khomun, bang a le khomun la i sak zel. Bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo zei. Tuni i tel loh dan tampi tak, tampi tak bel hih laivuanna ong ta, tampi tak bel ong nai vet lo. Bang a le i lungsim sungah om, a hai khawng pai vei kuaukuau ding maw taw. En tua ciang mu e, tua ciang tawh ei level maw taw. Na level na kitheina na kici dih uh. Web ka ci, dai lua ka ci ci. Bangin ka om manpha hi hong ci-in ah, tua a sisan kibuapa i muh sanga hih a na kisem teng peuh i mitkha om mawk ahi ve. Tua teng pan a suakta ta un, Jesu min tawh thupha pia ngiat ung. Amen. Amen, amen. Halleluiah. Pia in hong dim ding hi. Pia in i cih ciang na lungsim sungah bang om ahi a, bang mu na hi vua? Ka muhna, ka lungsim, ka muhna daite na kici lai dih uh. Te khawng ahi ve i kipuahphat ding. Amen. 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 En ahi a sumkhiat le, a sumkhiat in neih le neih loh khawng tawh buai hi na, koi zaw ka khia tam, bang dal ka khia tam ci. Hong kipiakhia pa en hoih taka i bang cih ding. I ngaihsut ding mawk above the song ahi na le. Amen. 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 Sem ding maw, sem lo ding? Pia in hong dim ding hi. Pia in. Kei leitung mite si ding. Ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in na lungdam, na lungdam ding hi. Bangin ka mawhsawp siang thei. Kei na ngaihsutna bawl pha ding. Bangin hong damsak kik thei. Bang dang hi lo Jesu si. Na ngaihsutna manpha hi hong luang si. Vuk bang hong ngosak si tui. Dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si. Nung ciangin a nopna. Na ngaihsutna hoihtak na bawl pha. Tua gampha i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna. Tua gampha a i kimu ding hi. Hi na mit hong khak vo. Pawlkhat pen challenge mahmah na hi ve ua. Tua lai sak ciang maw taw. Tua gampha i kimu ding ci, ei Jesu tawh kimu ding e. Na lam sak kong hoih tang e. Kha ve ciang e i muh pen, hualte khawng mu pahpah, i mitkha om pahpah maw. A la hih tungah bang khat om lai ci i theih ding thupi ahi ve. Amen. Amen. Kei bang nidang ka neu lai-a, ka huansak vua singkung tung pana tua ka sak leh ka vengte khawng in, ei, tua misi la sak kei uh. Tua la kisak sial Pasian ka muh sanga khua no hi ngaihsut mah e maw. Nong gel loh hanga. Hi sa maw, hi sa lo. Suakta ding e tuate pan. Amen. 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 Na bangin ka mawhsawp siang zo. Cina ei muh tam lua. A la tungah. Amen. Hi a kisatna tungah bang om lai. Tua ciang kibang Kha Siangtho in ah i sungah na hong sem a, amah tawh kidim a, i sak peuhpeuh la in ah vang nei hi a ci mawk ka hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. La lui cihtakin lui tuma kum tul la kiphuak khat Kha Siangtho feel tawh i sak nak leh na sem hi. Amen. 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 Dam lua kisa. Ba khat le ba khat bang ngah ding, ni nih bang ngah kul phial. La dam i sa zong Kha Siangtho tawh i kidim nak leh tua in na sem ding mawk hi. Amen. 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 Kidim ding hi mawk hi ve. Halleluiah. Amen. Nawh lua kisa diang ziahziah. Kha Siangtho tawh i pa kei leh tua in bangmah sem to lo. Tun hiah ngai lai ding step khat. Ei thu um mite a sem dingte hi lo, a kizom dingte hi mawk hi ve. Amen. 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 Ei a sem ding maw? A kizom ding hi ve. Kizom nang pai masa ding hi ve ei. Amen. Johan Lai Siangtho sung kei tawh hong kizom un. Hong samsam Pasian hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Kei tawh nong kizop uh leh ci-in thu tampi tak hong ciamsuk ahi ve. Cianga Khristian pen religion hi lo in ah, religion cih pen sepna, i sepna ding bekbek, ei lam bangmah sep ding bekbek hong kal. Ahi zong ei pen relation, Pasian pen relational God maw. Ei tawh hong kizom nuam. Amen. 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 Ka zing pai pak hel la, hih lungah na mangngilh kei un la. Bang hanga i phatna, i biakpiakna vang nei thei lo? Ei mimal tungah bang hanga ama vangliatna Kha Siangtho sepna hong tung thei lo? Tun thu tampi tak khit tengah phisian ding hi ve. Kei pen gentehna Jesu, amah pen noteng khempeuh hong kusa. Aman na lamdang khawng ahi zong na khempeuh ama siamna, ama hih theihna sungah deihtak a sep sawm. Bang hang hiam cih leh, oh, kei nong up uh a, kei nong muan, kei sang, kei bawl sang, kei sep sang lianzaw nate bangci na sem thei ding uh ci mawk ahih ciang hanciam dih ni. Ke. Hiang en vo leh, kei Pasian. Kei hih dandan a man bangci sawm? Sawm. Kei ka gim dia? Amah leh bang hang? Mihing hi mawk hi ve na mah. Kei pen bangci? Kei gim ngei lo ding. Mah tawl mahmah zel ding ahi ve. Ahi zong Pasian in bang a leh hong kizom un ci mawk ahi ve. Amah kei tawh hong kizom phei ziau leh kua sem ding? Pasian hi mawk ahi ve. Amen. Khut man a kipsak ziahziah ni. Tua hi cianga Pasian tawh kizop lam a sawm dingte hi ve ei. Kei hih tawh hong thupi lua, worship team te hong thupi lua maw? Tuam gen man lo hi cianga Pasian tawh kizom lo. Pasian kizomna bang hong pia leh, bang hong pia leh, Kha Siangtho tawh kizom lo peuhmah i sep peuhpeuh bang suak? Religion suak ahi ve. Sepna hi mai. Sepna kikhelna om ngei lo. Thaksuahna om ngei lo. Revival tung ngei lo. Ahi zong kizopna ahih nak leh khat bek i om zong kisuakta ding hi. Tul i om zong kisuakta ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ciang Pasian in bang ci a leh kei tawh kizom un ci maw. Tua ciang Pasian tawh kizom. Kei bang hong dong leu cin, how? Pasian tawh kizom i cih. Nisial ka ngaihsut za ah 70, 80 pen Pasian thu Pasian la. I train myself maw kei. Kitelna guai. Pasian hoih a sa tam, Pasian a deih tam. Hih bang hi leh Pasian, Pasian hi mai. Tampi lakah a thu khat hong gen. Tua ciang Pasian Kha Siangtho tawh kizom a i lasak peuhpeuh, tun na i sep peuhpeuh in a vang nei sei ve. Amen. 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 Kha Siangtho tawh kidim a, Kha Siangtho tawh kizom a i sep peuhpeuh in a vang nei hi mawk ahi ve. David pen amah a neu tung a, tam ngai tu mah siam ahi, skillful, a neu tung a amah. Ahi zong ama tungah Kha Siangtho beih thei mah tawh hong om tak ciangin ah na lamdang piang pan ahi ve, ama sepna tung pan. Kha nin lengkhia pan ahi ve. Kong gen nop in ah thu dang hi lo. Pasian tawh kizom a, Kha Siangtho tawh kidim a, na sep le sep loh kilamdang lua. Tun khat vei ciang ei la nawh hi leh khawng ci lo ding e maw, la dam hi leh ci lo ding. Ei kibang ci photphot ding. Kizom. I omna mun pan a na bang ci photphot ding. Kizom. Topa, teach me how to connect. Nang tawh bang na kizom ding, na sawm photphot a cin Pasian hong kilak ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ciangin a la tungah vangliatna om maw? A music tungah om maw, om lo? Bang tung bek a mah leh? Pasian Kha Siangtho tawh kizopna bek a vangliatna hong pai mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Hih biakpiakna pen kua lungkim ding thupi? Tua leng dong leng. An sai a pai ciangin ah ei deih dan kivaikhak maw, ahih kei leh a no a om bangbang hong pia un ci na hi vua leh. Pasian ama deih dan vaikhak ding mawk ahi ve. Tu phei dingin ah, no hoih na sa nan pia vo ci-in ah pia meimai leh na duh lo. Khat vei ciangin biakpiakna sungah ei hoihsak dan khawng Pasian pia zel e maw? Telna guai. Nang hoihsak dan a nang Pasian bia kha e. Ei hoihsak dan in ah en i omna mun pan Pasian bia kha e, tua ding. Kikhel ding. Amen. I teng nong tun lian ciang a ngai, Topa tuni nang bang dan hong bia leng hoihsa ni hiam? Tuni nang bang dan phat leng hoihsa ni hiam? Hong hilh in. Amen. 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 Hey! Tua dante ngaih mah veu cio. Amen. Amen. Tua ciang biakpiakna sungah Pasian a ding hi mawk ahih cianga ama Kha Siangtho tawh kizom leng hong paikhialhpih ngei lo hi Pasian Kha Siangtho in maw. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua cianga biakpiakna a kua a kua hih mun hih teng pan ahi zong, hua teng pan a nung pen pan a mai pen ahi zong kizop lamah sawm dingte ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. I sepna zahzah ei kigim kibah thanem hi lel. Ahi zong i kizopna zahzah a vanglian. Pasian tawh kizom vanglaka halleluiah i cih bek zong midangte a na piangthak thei na hi mawk ahi ve. Kikhel thei hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tulai sanaka Pasian i mizat mahmah hi Benny Hinn bang. Amah i live khawng, amah i gospel paina khawng en leng, God is good ci le tuk ziahziah lel. Amah Pasian tawh kinak zop luai cianga. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Khat le khat na ki-en unla, na kihopih unla. A sep lam sang kizop lam ci ei na ci maw. Hanciam sawm lo ken. Kizop lam sawm zaw in. Amen, amen. Khut beng na tawh kipsak ziahziah ni. Tua cianga nasep hanciam man khawng tawh hauh theih hi lo. Pasian thu sungah thu ngenngen, thu ngenngen, thu ngenngen leng Pasian Kha Siangtho hauhna ci khawng ama dia baih lua e. Lawhcinna ci khawng ama dia baih lua e. Amen. Halleluiah. Tua ciang i biakpiakna ah ei i sep sangin ah Topa amah munpia amah tawh kizop i Pasian hong deih ahi ve. Halleluiah. Amen. Hih dan kong gen ciangin ah, hih na mangngilh ngiat kei unla. Aw, sianthona. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Khatvei ciang kei bang Pasian biakpiakna sungah lut tak ciang thangahsa vive a i ciah zong hoih ven maw. Ka lunggulh kikhel kisik ngaungausa khawngah inn lam khawng ciah zel leng hoih ka sak om hi. Amen. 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 Tuni na kikhopna nopna nuam mah, nuamte thangah ci hi den kei. Ka visa kikhelna pen thangahna bek hi nawn kei hen la. Amen. Oh, Topa tuni ka thuzak tua bang hih nawn peuhmah kei ning, tua bang gamta nawn peuhmah kei ning, tua bangin ah ka om kisik tei ngei ci-a inn lam khawng a zuan. Amen. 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 Tua ciangin ah, i worship makai pen bang a leh, kua leh Kha Siangtho. Bangbang laisa zong bangci, Kha Siangtho a kizop lamen sawm dih. Amen. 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 Kha Siangtho i kizop limlim nak ahih leh sep ding khempeuh kua sep ding? Pasian hi mah kai. Pasian Kha Siangtho sep ding khempeuh sem ding. Hai guai, Pasian in na sem leh manlangin na om un a, sem zo na om un a. A piatana en mun pia ngei lo e maw. Mun pia ngei lo. Pasian Kha Siangtho hopih ngiat ta hen. Amen. Wow, wow, wow. Okay. Section khat. Manlang takin a paisuk zel ning e. Next one. Okay. Hih pen thupi cih taka thupi. Mun dang ah lah hun zang man nawn khol kei ning uh in ah, ahi zongin ah ki live mah na le. Live i luan mah na, okay. Hih pen mi tampipi in za le ut ing ei. Performance le preparation. A diakin ah hih ei worship a mai-a a dingte a ding themcik khat hong specific zaw deuh in ci-in ah. Kei hih tangah i worship team te kuate hehpih na khut lam dih ni. Worship team i cih ciangin ah a sang deuh in e na hihna kimangngilh maw? Hobi, hobi, hobi. Okay, thank you, thank you. No hih kiginkholhna, no lahkhiatna koi thuk zaw hi mai? Khatvei ciangin ah ei nasem i cianga excuse tampi tak om kha thei maw, ahi zong gen suk ning ei. Hih kiginkholhna om lopi a lahkhiatna ah bangteng piang? Ahih kei leh kiginkholh siset a i lahkhiat ciang bangteng piang cih kigen nuam hi ve. Mikangpa preparation and performance. Kong tel kha kei leh. Kei hih Mikangte hi Worship neih khawng a video bek a i muh zong nopci na sa uh na. A sungah kilut nuam phial ahi ve. Ahi na le nopci lua. Ahi zong amau la saktek, amau khi, amau temple, amau hi structure mah tawh sound. Tua dan lian in a en hi dih ci leng kizaih leng muhnop na kisa uh na, na le no na tawm. Muhnop kisa lo. A hang khat om ahi ve. En zong nidang tel lo ve. Ka telkhialh kei leh ei hih praise and worship cih khawng a sin taktak, a kan taktak kitawm. I minam sungah maw, degree bek kinei tek, a doctorate tam lua, a event tam lua. Ahi zong hih dan lamah thupi mahmah napi kikan, kikan taktak. Ahi zong tun 2019 pana kei zong thu ngen ngen ka gam ka lei vuah praise and worship tawh kisai thupi kisa hen la. Amen. Amen. Hi la nang sem eng ka cih cih tun hong tangtung tung ta. Amen. Amen. Tun bang siate oi, a sin lo, a sin lo tawh vik ziahziah lel. Na sia zezen. Okay. Tua ciangah preparation, performance themcik khat hong gen uh mah. Kei uh nidang, kei zong Mikangte lakah a kihel ngei ka hi ve. Ka kihel ciang hong paipih dan uh themkhat hong gen nuam ka hi ve. Performance hong piak ma uh maw. Ei bel nidang preparation khawng, tuni Sani ni, zing ciang Sani ni ding, zing ciang Nipi ni, Sani ni nitak khawng a pai ngeingai inah, a khami mahmah ten thu ngen khawm phadawm. A diak worship team te mah tawh thu ngen khawm inah sound list bang teng ci khawng ei i kigenna le i khit cia hi khit bang ki-ah aina le transaction tua dan pai le tua ciang. Tua hanga tua bang a i paipai mana worship makai hoih mahmah ahi hang makai hoih ahi ding tawm peuhmah hi. La makai a siam mahmah mi a makai theih ding haksa mahmah hi ei lakah. A teltel cianga maw. Okay. Next slide. Kiginkholhna keu, kiginkholhna ka neih ding uh cianga ko ka team leader khat om inah, ka team leader inah Bible study neihpih hi ve. La khawng tawh buai nai lo, music khawng, key khawng tawh buai nai lo. Come together. Open your Bible. A sim lo sim khawm. A thu a pai phot e. Ei la tai pahpah e maw. A thu a pai phot. Lai Siangtho sim khawm. Ama kammal mah din sawm. Ama kammal mang telsak sawm phot uh hi ve. Amen. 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 Tung phet a, guitar khoih a, ei la, tua dan nei lo. Tukhawm dimdiam, Lai Siangtho. Ke a tomin gen zalzal ke, next one. Tua ciangin ah, bang hi lai hiam cih leh, next step ah kal nihna. Ka vek vua, a diakin ah worship team te. A ban a ban a, nungkal Kha Siangtho nasepna gen uh hi lian. I gen theih kei leh ei kizom lo, kitel lua. Kei bang ka gen ding om vat lo. E hei sai hi te aw. Kik ciang lawmten gen zia. Tua dan a, tua la nong pat toh lai san takin ah Pasian Kha Siangtho kei hong lawng in ah. Amau tua dan e, amau teng a maw. Gen ding tete ti nei ziahziah, worship team te a ban a ban a gen. Kei pen nei mahmah lo. Bang hang? A siamsa pai kaih cianga. Ni na ko zang ngei lo. Zong la sasa a bang Kha Siangtho zong ngaihsun ngei lo. Koi tengah pai kizopna om ngiat lo aih cianga. Tua le Paul pen a gen ziahziah, gen ziahziah. Tua na nang gengen uh cianga khat hi, khat le khat Pasian Kha Siangtho nasepna kibang lo hi. Pawlkhat in ah hong gen lai, no tungah hong sep kei leh mi tungah Pasian Kha Siangtho na muh gen hi lai maw? Ken tua zong ngaihsun ngei lo. A la, a panna pan a tawpna hoih tak sa ding ci mai. Khial lo ding ci khawng hi mai. Tua dan kingaihsun man hi lo. Kitel lo luai cianga ka lungsim sungah aw, a haihuai veve hi. Next. Tua ciangin ah, hih khit ciang mimal nuntakna ke, na lawm ngaih tawh na senpi hia? I dong siatsiat leng, ke na sum na pai senpi a nen kuan sung, thi mah kong gen kai maw? Ia, tua dan a, ei a thimte, nasia taka i kiginkholh kei leh, hi lam a teng a tan e. Keu vingveng deuh a ngen ding uh. Happy way. Mimal nuntakna khat a ban a ban a gen ziahziah. Amah bel honest lel ahih ciang kei ka lawm ngaihte tawh tulai Senpi kiang ci lel. Amau kikal bit mahmah lel maw. Hih a kigen pen ua lamah cih khawng amau om lo. Ei bel hih a kikhop khe hi ci ci ci. Maw bit mahmah team safe maw boundary. Hoih taka set in a sungkhia ziahziah. Tua dan khawng kigen in a maw kisuakta kei a kigen ziahziah. Thu khawng kingetsak kei kei. Hih lian bang ni nih ni thum bang ka gen in ahi zong lamal enkhawm. Tua khit ciang lamal enkhawm. Kei hih lai in bang gen. Mihing maw Pasian? Hih lian ahi ve. Hih bang Lai Siangtho an hoih lo peuhmah hong tuhsak lo. Telna la khempeuh hoih lo hi pah lel amau zong. Biakpiak nadinga hoih lo. Hih lai in ah 100 Pasian gen maw, 70% amah kigen in ah 30 Pasian gen. Hoih taka hong gensak hi mawk ahi ve. Hih feeling, out of feeling pan hong pai hiam? Ahih kei leh mi tawh kilem lohna pan hong pai hiam? Ei tel theih dinga maw? Secular pan hong luang hiam? Tuate hong sitsi ding bawl sitset. Amau finalize. This is not good for public worship hi ziau. Hon khat hong sasak lo. Bang hang? I mipite i paikhelh khak, i paikhelhpih khak ding lauhuai. Aaron bang a maw? La hon khat bang sakpih lo. Hoihsak mahmah hang sakpih lo. Mipi an piak ding hang neisak ngiat lo. Pasian a gente, Pasian hoihna, ama vangliatna, ama septheihna, a pulaklak lam late bek sakpih mawk. Amen. A ciang ei, i late ah ngaihsun taktak le ten lamal sakte uh. Goal. I la saksakte in Pasian zaza ngitsak hiam? Mite zaza ngitsak hiam? Hihte gel a tonkhop kei leh tua la pen a fail. Tua worship makai pen a fail. Tua worship team teng a fail. A telsiam Pasian Kha Siangtho in hong hopih hen. Amen. Na la in ah Pasian hong itsak semsem hiam? Pasian bek it dingte hi lo ei. Dena kong gen, i khut hih bek lam nawn lo ding in ah bangci ding ci ka leh, hih lam zong lam phei ding ahi na. A kiconnect a, midangte zong hih la ka sak ciang midangte hong itsak semsem hiam? Tua dante khawng ngaih kei leh Lai Siangtho tawh kituak lo. Siaten sa lo ding. Kitelna le guai. Ke lamal hoih taka amau nget khopih uh ei ve. Ke next one. Tua ciang Satan kongvang. Ke i pawlpi sungah, ei khangno sungah Satan in ah bang danin nang sep sawm hiam? Na ngaihsutna le pulak pulak in aw, i galpa i theih loh phamawh hi mawk ei ve. Ei pen hi tangah a diaka worship team te a pum awt awt hi lo. Gal zong a do hi mawk ei ve. Kua gal? Pawlpi gal. Amen. Mimal gal hi lai ei ve. Amen. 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 Pum awt awt hi lo. Ut dandan la kitel hi lo. I galte a zo ding mah, la khawng mah hi na le, thu khawng mah hi na. Ahi zong i do ding thei phot lo a maw. Aw khat in tua dan, tua dan, tua dan, tua dan feeling, tua dan feeling. I galte survey kibawl ahi ve. Tua cianga khatvei ciang hih dan khawng step step a sem lo a hong perform ziau ciang hawm. Kei bang siang gen mai leng a lasak ka mu bek a, oh sorry, ka zak bek a hih pa a hawmpi, hih nu a hawmpi tel lo ta. Worship makaite khawng na kisuang keu la maw? Tuni tak a le no kong gen nai lo. Ahi zong tan lang lai khat, tan sagih khat in nak tel lua hi ven. Pasian a tawh thukpi takah Pasian lutpih khin ahih cianga hih nu a aw, a mel i muh ma limlim a aw ka zak a zong hi anointed ei, hih pen bel a lasa hi mai ve aw. Ka cih tampi tak om ahi zong I don't want to be like them maw. Tua dana ei om nawn lo cia hih teng gen zal ka. Satan kongvang i galpa hoih taka i thei ding. Amen. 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 Hihte khawng ei, hih biakpiakna makai dingte a mawkmawk hi lo ei aw. A mawkmawk hi lo, pil mahmah kul hi mawk hi. Amen. Kapkap napi in a tuk thei lo. Bang hang? A kap nading tawh kap lo ahih cianga. Kitel maw tawh hihte khawng. Hun nei leng tampi tak kong gen uh pen ahi zongin ah. Ke, thu ngen khawng. Step tua dana pai diudeu. Tua khit ciangin ah ka vek vua thu ngen khawm. Thu nget zong i vek a nget luaizuai ci om lo. Khat khat a ngen. Telnaite khawng nak thupit dan. Musician te, usher te, media, vocal, a vek vek a khat khat a ngen. I teng biakpiakna team khat i mawk i cianga thunget zong kei khang peuhmah hi ngei tua sungah maw. Thunget khawng kisiam zaw deuh ve. Tua amau pawl thunget pen piancil panpan lo amau. Thunget uh ciang maw, puanlen mahmah. Topa, tuni worship makaih ding hi mawk ka uh cianginah na deih nang telsak in. Pulak ziauziau, pulak ziauziau, pulak ziauziau. Ei dana banteng. They know the goal. Ina. Kei ni tawh kong etteh huai sang gen kai ve. Amen. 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 Ei bel pawlkhat thu ngen leng a tawpna a khum nuam zong kitun sausak pian. Tua dan hi lo. Amau makai hanga tawp di cih sese zong tuan lo ina. Gen nopna thu ngen khawm. Thu ngen gingkhia thu ngen tung cianga na ngai di ve vua hi a thupit dan. Gentehna na hiah Siamah Cingnu le kei a ki-group khat Siamah Cingnu in Topa ka biakinn ka pawlpi uh a dinginah mutpuak khat hong pia in. Gentehna aman mutpuak ngen ngen. Ahi zong ko ngen khawm ziahziah. Ken mutpuak, aman mutpuak a nget lam thei lo. Kei kong a pusuak, kong pana mi khat in, "Ho, mutpuak cing paleh," ken ka bangci tam tua mutpuak. Deih lo. Ahi zong kha khat a thu ngen leh, i zak cianga tua mutpuak ka muh leh ciang ken bangci ding. Wow, ka lawm in thu ngen hi. Ciang khat le khat, i thungetna i kizaksak khawng zong maw. I gal kithei zaw deuh hi. Amen. Amen. Thu khat khat a thu ngen ciatciat. Ei bang i Mangpau pen vaimim huan bang liapliap in a. Amau tha ngah mahmah hi ve. Amen. Ma ci ngamngam uh in maw. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Khat khat a thu ngetpih. Tua ciang a thupi mahmah hi ei ve. Ei thu nget khit ciangin ah bangci a leh kilen dimden thu nget khit ciang bangci en. Amen ci-in ah bangci ei. Tawp ahi zong ka siate un ah en tun ei deih ngen khin. Let's listen. Amen. Aman bang hong pia nuam ci tun en ngai ding. Dai taka ngai ding. Dai. Minute 1 sung. Pawlkhat in hih Lai Siangtho Pasian hong pia, khat in at pah. Khat in hih la hong suak, at pah. Khat in hih kammal hong kilo, at pah. Tua teng khempeuh ka ngah uh ciang, koi teng pai ka hi vua leh performance kipai pan ahi ve. A telsiam Pasian Kha Siangtho in hong hopih hen. Amen. Pasian kiang pan i ngah khit ciang a ki-perform thei pan ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua in vanglian lua hi ven. Natna dam hi ven. Amen. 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 Kha Siangtho in ah lungsim pumpi suahtakna pia hi ven. Amen. Ka ngaihsun kei bang, aw Topa, kei hih dan hi ngei kei ve ung e. Biakpiakna khawng pen ei a ding hi lo cianga i piak ding pa kiang pan i ngah mateng cia i sawlsawl ding na na hi mawk ahi ve. Amen. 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 Hoi cianga a zenzen inah, okay, hih dana a patna pana Bible study hih list teng i sep khit cianga ei na tuam kisuak tata ahi ve. Tua step teng khempeuh. Next one, ngam ah. Pana pai, paisak la, paisak la. Paisak la, paisak la. Sorry. A tawpna lamah. Last one. Click oh, ha. Bana, bana, click film. Okay. Ya, hih tang hon. Hih teng a ban a ban a ka sep khit uh ciang maw, hong siang gen mai ning. Kei picing dandan hi ngei. Worship team ah om bek hi lo, ka kha mahmah zong bangci, hong picin suah mawk uh hi ve. Amen. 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 La ka makaih nawn loh hang, worship team ah ka kihel nawn loh hang, kei mi makai hoih hong suah mawk uh hi ve. Amen. Tun kei hiang ding thei mawk ka hi ve. Amen. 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 Tua ciangin ah i kiginkholhna a tawm a ahih nak leh, ei hoihsak bang i hih nak leh, ei bel service a man hi den lel. Ei zong kipicing lo ding hi, mite zong bangci lo ding, kipicing lo ding. Pasian Kha Siangtho nasepna kimu zangzang lo ding. Ei bang ahi, a sem bata hi, sem. Pasian tawh kizop lohna. Tua ciang lahkhiatna, performance. Hih pen en thupisak ding maw, preparation thupisak ding? Hih taktak ciang tua dan a list a tam mahmah hang, nai lang zong sawt kei, i siam mahmah ciang. Kihta kei un. Amen. Amen. A diakdiak pen a makai dingte maimai lo hi, hih biakpiakna. Amen. Mosi le Aaron kong gengen mah bangin ah i mipite Pasian i muhpih ding hi. Amen. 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 Ei kimuhsak ding lo, Pasian i muhpih ding. Tua ding kuan thei? Kha Siangtho in. Tua Kha Siangtho koi teng pan ngah ding? Hih bangin a kiginkholhna i neih mateng man nang sem thei lo hi. Amen. Tun i gambup ah worship team, worship makaite khawng kici kei det ciang ka neu muhna hi lo. A hawmpi a awngawng tam lua. La siam mah hang, music siam thei mah hang, kituak mah hang. Ahi zong bang ai kei a, na lamdang a piang kei na. No. We forgot the big part, the party maw. Tua ciang kei bang Nipi ni ngaihsun zel. Pasian in ei tungah maw na lianpi hong sem nuam den hi ei. Amen. Hong damsak nuam den hi ei. Amen. Ahi zong ei tengin ah ama hi deihzia a diakdiak pen a makaite ngai ngei mahmah lo. Ka telkhialh kei leh. Amah nang sem nuam lo bangsak den kei. Telsian Pasian Kha Siangtho in hopih ngiat hen. Amen. Amen. Hih bangin na hih un hong ci lo hi. Hih bangin ah ka hih tak uh ciangin ah Pasian na lamdang piangsak hi. Kei zong picing hi. Amen. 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 Kiginkholhna le lahkhiatna. Tua ciangin ah hih teng ka hih uh ciang ka lahkhiat uh ciangin ah bangbang lang pai zong pen a nuam lua hi ta hi ve, kisuakta lua hi ta hi ve. Piatana ah hih Hillsong te khawng, hih Bethel, Planet Shaker te khawng in ah amau a kiginkholhna uh video hong zaih ngei lo ve. Ahi na. Video hong zaih ngei lo, hong musak ngei lo. A diakin ah hiah i Sia Thang Tawngte zong a kuakua i siate in ah video khawng hong kizaih uh ciang, ahih kei leh live worship khawng hong neih uh ciang amau i preparation pen kuaman muhsak ngei lo hi ciangin ah ei pen bang tawh tai ta? Bang tawh tai ta? Performance tawh tai ta. Hawm semsem, a tawpna worship team zong ut nawn lo. La zong sa nuam nawn lo. Tuni Pasian Kha Siangtho in ei a worship team te bek hong hopih kei hen la, i mipite zong hopih ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Kha mipite hong dong mah leng no performance khawng na mu mu nuam lai uh na. Mu nuam nawn lo maw taw. Mangai muh nop, amau tungtawn a hong kilang ding na lamdangte. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Khut beng na tawh kipsak ziahziah ni. Tua hi ciangin ah performance tawh taitai nawn dingte hi nawn lo hi. Preparation nasia tak a nei ding. Halleluiah. Hih bang a hong kipat ta khat. Dena ka gen ganan la a makaih nawn kei zong, worship team a kihel nawn kei zong picing mahmah ta hi ve. Makai hoih khat kisuak ta hi ve. Tun na ngaihsut le uh cin na lungsim sungah tua nu tua pa nidangin la makai kai man tun cicik gawp vaw cihte hon khat mu ding na hi ve ua. Bang hang? Performance tawh. Hi ta hi ciang kigim e, ei a sem hi ve hang. Kitawl e. Kining mai e maw. Boring. Fresh cih khawng om lo. Ahi zong preparation nasia takin nei leng ei tung pan zong la hong phul thei hi mawk ahi ve. Amen. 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 Tua ciangin ah i worship makai kua le tua tak ciangin ah Kha Siangtho hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Okay. Next slide. Okay. It's good. Okay. Thu ngen ziau in paito leng. Koi thu ngen ngeina le in. Bang teng hih ngei le. No kong pholak nai lo maw, i khantoh nading. Amen. Kei bang ka sang vuah ci ni, gen leng. Ka lawmte Canada te khat worship team ut lua. Kei sang man ciang ka pawlpi worship team applying. Ahi zong worship team a ka lut nadingin ah kum nih ka ngak kul, tua ahih manin khualzin kei ning ci ngeu sam hi ve. Kum bangzah ngak kul? Kum nih ngak kul, tua a pelh khak ding lai uh cia khual zong zin sawm lo. Tua zah taka serious taka la uh hi ve amau. Amen. Ciang worship team, musician te bang, ke, Michael W. Smith a thei om kha ding hi ve. Te hong ka sang hong pai ciang, amau guitar ding, amau man pawpah kengkeng, amau effect set up, kisepsak cih khawng om lo. Ngaihsunsun. A hihsak ding mi na, a hihsak nuam mi nak tam dih ve. Amau, this is my pleasure, my service. Amau hih ngiat. Koi Pasian tua dan a zangna, leitung level a zang ahi ve. Leitung level a Pasian zat nadingin ah ei bangtan kiniamkhiat a, bangtan kigingkhol, bangtan kipia. Tun kei bang ka sang vuah worship, ko layer thum nei kai ve vua. Khatna audition lut, vocal, music, guitar tum, ong, vocal, ong, worship team hong lutsak dih ta. Kal khat sung ken ka hih dih thei lo. Ka lawmte buai ci taka buai. A thumna, kei zong ka lawmte in bang hih a le, worship sang ai maw kong gen. Lalem khawh pai ziahziah kei. Ka teltel cianga ka siamahte in ah bang gen hiam cih leh, ai guai, tua munah tua kisam. Amau i lai at ziau ve. Kua teng ut, kua teng kipia zo ci hi ziau. Ken tua na phawk kha lo. Ken bang ngak, hong seh ding hong ngak, hong seh vet lo. Ka siate'n zong, "Hi, good morning, hi," hi lel. Kiseh ci om lo. Nang ngiat na kipumpiak kei leh, ko seh nai leh ko tawh kisai. Nang le nang na kipumpiak ciang nang Pasian tawh kisai. Hong ci lian uh. Kei zong, wow. Sehseh kul lua diang phei pah. Kei zong ut. Amen. Worship team ah kei zong ut. Tua ciang kingah lo lai, bang dong lai. Guitar ding na nei hiam, hong ci lai lai. Nei lo na neih kei leh, na neih ciang. Serious taka la veve mau. Ko teng tuang gen ciang ka lungsim sungah nui. Ko lam i leng kilei pawlpi nong vaihawmsak hi ven. Ka phawk dan. Lawmte Korea te khat bang. Tua dan kidong le nai cia. A zing ciang guitar sai a pai. A van di teng lei sitset i mawk ahi ve. Phun vet lo. Kei phun kha e maw them kha. I kilamdan dan zong. Amau khawng mawhsak pian kha. Ei, tua dan hi, tua dan hi lo. Ka teltel cia, wow. Hihte pen bang hanga Pasian leitung level a zat loh ding. Ei kipiakna khawng, ei ngaihsutna khawng hi mahmah lo. A telsiam Pasian Kha Siangtho in hopih ta hen. Amen. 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 Ucia kei zong ka hihte kong gen dih bang a ngaklah mahmah. Kum li ka ngak ei, hih teng kong gen theih nading hih teng. Amen. Kum li khit ciang na thungetna uh khauh inteh, tun a zana lo hon khat om lai dih mawk ahi ve. A tawpna ah, ka thukhupna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, sang ka tun ciang Korea ka lawmte khat in, "Pai o, i sangin hawl dih," ci. Ka classroom dih uh va hawl a pai. Classroom hawl dih ka pai tak uh cianga kei ngaihsutna pen worship sang hi mawk a, a hoih pen instrument, guitar na khempeuh kicing zihziah ding. En hih video i muhmuhte dih bang sa hi. Bang hi dih. Class sungah, room sungah lut phei. Ka lut phei uh leh piano 7 octave te a lui mahmah khat om e. Tua cianga cartoon te khat om inah, A lai-ah tua ciang speaker pen letmat nga khawng pha dih, a neu kikeu nih khawng. Mixer pen channel giat khawng. Tua le guitar khat om inah tua a lai-ah tua pen a kizang thei mel lo a khau tat sawnsawn. Ka lung a kiat dan. US hi buanga bang hanga sang hi lailai hih bang ningniang tawh mawhsak ka hi ve. Ko pawlpi, ko lam pawlpi hong pai hen aw. Kiciang hi ven. Ka hauh dan aw e, hong ban lo e maw ci. Ka lungsim taktak tawh ka pau hi ei tuate. Ka thadah lua, Korea lawmpan bel. Wow. Wow cici maw, ken wow cih nading mu mahmah lo. I kilamdan dante zong. Tua le thadah mahmah sa. Ka room uah zuan. Zing ciang kipan ding. Ka lungsim sungah thadah huaite. Zingsang nai 8 le nai 9 kikal worship nei den. Class sungah lut. Phadawm amau ka siate. Amau guitar amau ah hong puain phadawm lai tua le tum ding om lo. Numei li khong hong ding phei ei ve. Hong ding phei inah kei zong Pasian phat dih khawng ngaih et ci takah hih teng tawh mang bang ci makaih ding. A sound system te khawng en en, kuan bang tum bang tum ci khawng en en. Ka buaina pen a tuampi khat. Tua le ka makainu inah guitar kinga thei bang hia. Guitar hong lak nuam limlim in. Hong makaih ding nun a zawng pai pak o ha. Hong makaih ding nun bang cih guitar mek cih hong lak nuam limlim lai kai ve. Let's begin our worship. I worship kipan ta ni ci-in ah a guitar mek dan. Hong ci mawk e maw. US gam ah hong bang ci a le a key pen tel mel lo ahih ciangah tua dan a halleluiah ci a khut lap ding haksa lua. Tua dan mai-ah bang hang ei ahi pian a kihisak pian khiukheu a kipai ahih ciangah. Let's begin worship. Ka mit khap vet lua ci en en kai ve ken. Thadah lua hi mai. A la zong sak sawm lo ahi zong. Ngai leu cin. La dawng khat hong man ken en en, ken en observe en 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 en. Ahi zong la dawng ning sak toktok uh cianga Waymaker cingsa. Tang ni nang pat uh cianga Pasian in zong thu hong hilh dan maw? Ka khut lap loh theih lo dia Pasian Kha Siangtho hong pihna ci ling ke. Wow. La sak loh phamawh, Pasian phat loh phamawh dinga Kha Siangtho in hong lawng ina ka cimul bang hik zezen ina la sa. Ka lau a man ciang ka kisik dan. Tu laitak bang gen ka hiam cih leh Topa hong maisak in. Ken hih phatna biakpiakna sungah kei hi muh nop leh kei hi ngaihsut leh nang hi nong lah nop leh nong muhsak nop kikhai lua. Amen. Gen hi amau instrument hoih a neih loh hang they have the presence of God. Pasian ompihna nei mawk uh hi ve. Halleluiah. Khut beng a kipsak ziahziah ni. Tua teng pana, tua teng pana kei bang ei gam phawk leuleu maw? Tampi tak hoih mah hang, pawlpi tampi tak worship. Ahi zong a tamzaw bangah sound system, instrument-te a tul a za hih ziahziah in we lost the presence of God. Pasian ompihna taktak pen tum nai lo hi mawk hi. I need to repent. Topa hong maisak in. Biakpiakna sungah kong muh nop taktak inah nangma ompihna ahi ding thupi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ciangah tua teng panah ka ngaihsutna Kha Siangtho in nasia takah hong hilh ziahziah, i siate hong hilh a tuam Kha Siangtho inah sah pian hi ciangah a cuisian maw tawh hong hilh a tuam. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni kong gen nop tampi tak lakah hita khawl ning inah minute 15 bang hong lak tohsak ing inah. A tawptawp ah biakpiakna ah i goal taktak ding Pasian kilatna hi. Halleluiah. Amen. I worship team te a kituak ding ciang bek na goal nawn kei un. Amen. Pasian hong kilang ding. Ei mipite zong Pasian kilatna a lunggulhte hi ta ni. Amen. A la sasa bek hi nawn mi ni. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni a kipanin hih pawlpi sungah biakpiakna sungin natna dam henla. Amen. A lamdang takin ah lungsim pumpi kha suahtakna kimu henla. Amen. Kha ninte in ah kilang ziahziah in hih mun hih mite luah nawn ngiat lo dingin phatna biakpiakna khauh pai ngiat ta hen. Amen. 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 Tuni hong pai mimal kim in ah Pasian phat nading zia thak, Pasian biak nading zia thak, Pasian pahtawi nading zia thak a kitatsat lo, a bei ngei lo in ah ngah ngiat ta hen. Amen. Jesu Khrist min tawh thupha pia in ah thu hong ngetsak ngiat ing. Amen. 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 Kong thugen pen manlang lua kha, tampi tak na tel lo zong om kha inteh. Deihsak lo kigen khit lam le hong maisak unla, Pasian in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ka hun hi ah, siapa tung maw, amah tung ap kik ning ei leh.